Pringnam changsatai, ia angni gitalgipa video Shillong Teer Solution A·chik channel-ona. Mijalni house-de, mijalni house-ko mesokgen. Mijalni house-ko mesokgen. 0 and 6 ne, 0-ni value-de 5, 6-ni value-de 1 ne. Ending-o 7 and 2 ne, 7 and 2. Direct indake kal·a ne. Direct indake kal·a 21. Haida uko ulta ulta ra·giparangde man·gen ine ka·donga. Maina ending-niko house-o done kal·a ne. House-niko ending-o done kal·a ne. Success ong·a ne. Mijal success ong·a. Haida ra·giparangde man·gen ine ka·donga. Man·giparangde agantaibo comment-o. Timna agrepet namjawa. Da·alni video-na re·baskana. Da·alni video-na re·bana skang na·a gita mande ia channel-ko nigenchimode, channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·na gualnabe aro like ka·na gualnabe ne. Da·alni date-de 23 6 23 ne. 23 ja 6, 2023 ne. Da·alni house 2 and 6 ne, 2 and 6. 2-ni value-de 7, 6-ni value-de 1 ne. Ending-o 8 and 3 ne, 8 and 3. 17, 71 dake kal·e nibo. 26, 62 dakeba kal·e nibo. Na·songni idea ba target milikode. 61, 16 dakeba kal·e nibo ne. 27, 72 dakeba kal·e nibo. 67, 76 dakeba kal·e nibo ne. 21, 12 dake kal·e nibo ulta pulta mijalniko. Aro ending on·atgipaniko na·song house direct milikode kal·e nibo, 83, 30 dakeba kal·e nibo. 13, 73, 63, 23, 18, 81 dakerang kal·e nibo ulta ulta. 78, 68, 28 dakeba kal·e nibo. Na·songni target badiako milinikako kal·bo ne. Milinikode kal·nabe, milinikgiparang kal·bo. Milinikode kal·nabe ne. Ino an·ching da·o hit number-ona re·baskana. Hit number. 80, 25, 14, 34, 34, 09, 69 ne, ia mingdok hit number. 80, 25, 14, 34, 09, 69 ne. Ulta pulta kal·e nibo, na·songni idea ba target milinikode. Milinikode kal·nabe, kal·na sikode house ending tarie kal·bo aro hit-koba ulta pulta kal·e nibo ne. First ong·jaode second-oba kal·e nibo. First ong·jaode second-oba kal·e nibo ne. Na·songni idea ba target milinikode kal·nabe. Una iarangsan ia video-ko chakchike nisoenggipa sakantikon mitela.